Ko ngā taonga tākaro, he kaupapa ia tēnei kua whakatōpūhia ake e te Ratonga Hauora o Kōkiri Marae hei whakarangaranga ake i ngā āhuatanga whakapakari tinana ki te hunga rangatahi me te aha kua hoki ki ētahi o ngā mahi a kui mā a koro mā hei waka kawe i te kaupapa. Nā Taonga Tākaro, koinei te kaupapa nui a wēnei māngai hauora e mahi tahi ana ki te huna rangatahi. Whakahoki anō hoki ki wā tātou ake tikanga, kawa, tūāhuatanga anō hoki. Ko tā rātou kaupapa, he whai nā tākaro tūturu a te Māori hei hiki ake i ngā mahi whakapakari tinana a ngā rangatahi. Te Kōkiri Marae have got a partnership with the Ministry of Health to increase physical activity and our proposal was to use traditional Māori games with Kiorahi being the flagship. Ko Kiorahi tētahi tākaro ake a te Māori, hoi anō ehara ko ngā mahi tākaro anake kai te whakaarohia e ēnei mātanga. Te atuatanga, ā, tanga ko te kaitiakitanga, ā, ērā momo āhuatanga katoa e whakaaraarangia ake e ētahi o ngā mātanga whakaora reo, ā, whakaora ā, tinana, whakapakari tinana anō hoki. He pēhea tō tātou whakahoki ki ngā āhuatanga kui mā koro mā, a tēnā, he aha nei ngā pūmanawa e hāngai tonu ana ki a tātou mai i ngā atua Māori, ki a tātou te hunga tangata, ana he pēhea tō tātou whakatauira, whakaahua i wērā pūmanawa i roto i ngā mahi kori tinana. Mō nā rangi e toru nei kua tae mai wētahi kaikōrero ki te whakaaraara ake, whakamānawa nei hoki i nā kaupapa Māori i roto i te kori tinana. This is pretty much about whanaungatanga, just getting together, meeting each other, because we haven't had an opportunity to do that in the last three years of the contract, or two, and also just sharing ideas and best practice stuff, so if something's working in one area, rather than trying to create something in your own, we can just share ideas and get best practice out there. Ko te tūmanako kia whakahoungia anō te kirimana e Te Manatū Hauora kia eke panuku rātou i runga i te kaupapa a kui mā a koro mā. Peata Melbourne, Te Karere.